Ha, toh nyang peuet nyang geuyue tinggai. Alla tunazir, bék gata munazarah, yakni mujadalah, meudawa untuk peuleumah droe carông, kon untuk menampakkan yang benar. Karena asal-asal munazarah, walaupun ada ianya munazarah itu pembahasan yang diciptakan untuk menampakkan yang benar, dan ada itu wajib pada ba'd tempat, lebih-lebih daripada jawaz. Nah, yang wajib, meunyoe jawaz jika biasa, seperti barang yang diisyarahkan kepadanya. Tetapi ketika datang bahaya, mengeluar ia, keluar ianya munazarah daripada ata yang wajar. Karena subut beberapa syik yang biasanya dianya syik itu ketika selamat akibat, asbab dan inqita' mawani'. Ahadan fi mas'alatin. Bék gata munazarah akan seseorang pada satu masalah. Nyan nyang geuyue tinggai. Munazarah nyang geumaksud hinoe meudawa kon untuk peulahé nyang beutôi. Meudawa untuk peuleumah droe carông atau untuk peuphép ngon, peuphép lawan. Walaupun na cit kadang-kadang munazarah geupakée bak peulahé nyang beutôi dan kadang-kadang wajéb, peue lom cit nyang harôh le cit. Tetapi óh watée ka trok peunyakét, munazarah nyan ka khuruj daripada silahiyah, hana lé normal, hana lé wajar. Sikana bak ujong tu, ya, kangke nyang carông roh nyoe tu. Ka keumah tu. Karena subut asya, jeuet peubuet sesuatu ketika selamat asbab dan inqita' mawani'. Termasuk munazarah, boleh. Tapi ék jaga, bék jibeudôh angén, angén laén lam até. Ahadan fi mas'alatin, bék gata munazarah seseorang pada satu masalah. Ai masalah ulumid diniyah al-asliyah wal far'iyah. Masalah agama, boh usul atau furu' atau laén keduanya. Karena nakiyah bak siak nafi umum. Teuh ahadan nah. La tunaziru ahadan, na la bunoe likot. Ciduk nakirah kan seorang, seorang pada masalah nyan apa saja. Mastata'ta, wa qauluhu mastata'ta, la'allahu nyang bék diin latin, ta'kidun. Kata-kata Imam Ghazali, mastata'ta, meunyoe ék tapeutheun-peutheun bék tamunazarah, nyan untuk takkid bagi nafi, untuk mubalaghah padanya nafi, bék. Atau isyarah kepada boleh ketika darurah, lagée ta'ayyun inda zuhuri mulhid qasid biddin. Na ureuëng nyang keuneuk meulenceng dalam bidang agama, nyan hana ureuëng laén nyang ék tulak awak mulhid nyan. Nyan ka peureulée kan? Bék trok bak keunan saleh. Meuratéb keudroe teuh, hana urusan apa. Fa innaha inda dzalika fardun, karena munazarah watée kana mulhid nyang jineuk peuhanco agama, peureulée agama itu fardu. Walaupun hana mungkin dapat. Penyakit dia.